Ka, oh boy, this light sef, I no understand all those NEPA sef. See wetin dem connect for me, light no dey. See, Will you keep quiet? Ah, ma call that electrician na make e come fix it. Call me, I no know anything about this thing. Make light no go shock me. Hello? How far na? Abeg, I dey talk to electrician wey. Funke! Okay. You know number 54. My light get issue. Abeg, do make you come repair am for me before my children go come back for school. Abeg, do am sharp sharp o, do am sharp sharp o. You know say my wife too dey like AC because all the electronic trip off na. Abeg, do, do, abeg. You dey call, oya, climb by call, don't worry. Don't tell them. After this one, after One last one here. Oh, well, this guy will beat this guy. Me, I don't get that. Oh, be like now. Electrician. How far na? Yes, oga, wetin you talk about? Wetin you dey talk? Who be your apprentice? Who be oga for here? Ah, they need to tell you for our two face. Okay, you resemble oga because your baby no too long. Me wey dey here, me wey dey here, who I be? Me wey dey here, who I be? Shut up. My light trip off. Wait, na you oga. Ah, oga, wait. My light trip off. So I want you to come and refix everything because my wife, she will soon be back. Why you dey talk small small? That one na small challenge. So please, please, oya, come. No, we just cut the cord. Mo measure the wire first. No wahala. Mo go inside first. Measure the wire first now. Measure the wire. Who is the electrician? Don talk to carpenter. This wire now, na him come be something. Wait for the man. Wait first, wait first. Wait first. You don wait. You don measure this one. Oga, do am well. Make fire no enter my house o. Wait, man, first comot this one, man. They say na you sabi pass, that's why I call you.